Catalina fue bautizada el 28 de septiembre del 2019 en la Iglesia de Cristo Rey y recibió su primera comunión el 27 de abril del 2019 en la misma iglesia de la Holy Family de esta ciudad y fue confirmada el 1 de diciembre del presente año en esta nuestra Iglesia de Cristo Rey. La acompañan sus padrinos de bautizo y confirmación Alejandro y Estefané Ábalos. Un aplauso para los padrinos, por favor. De primera comunión, Víctor y Blanca López. Aquí están los padrinos también. Y de honor, Mario y Darwin Ábalos. Muy bien, con más alegría y entusiasmo. Ahora vamos a recibirla. Un aplauso grande. Gracias, Padre, mi Dios, mi Dios.
Estén con todos ustedes, con su espíritu. Querido hermano, para que esta celebración sea agradable a los ojos del Señor, los invito a que le pidamos perdón a Él de todos nuestros pecados. Vamos a decir juntos: yo confieso ante Dios Todopoderoso y ante ustedes, hermanos, que he pecado mucho de pensamiento, palabra, obra y omisión. Por mi culpa, por mi grande culpa. Por eso ruego a Santa María, siempre Virgen, a los ángeles, a los santos y a ustedes, hermanos, que intercedan por mí ante Dios nuestro Señor. Amén. Dios Todopoderoso, tenga misericordia de nosotros, perdone nuestros pecados y nos lleve a la vida eterna. Amén. Lectura del libro del profeta Isaías. Este dice el Señor: ¿acaso no está en no se puede sentar, y el vergel en tu bosque? Aquel día los ojos oirán las palabras de un libro. Los ojos de los ciegos verán sin tinieblas ni oscuridad. Los oprimidos podrán alegrarse en el Señor, y los pobres se gozarán en el Santo de Israel. Porque ya no habrá opresores, y los veteranos habrán sido exterminados. Serán aniquilados los que tramaban iniquidades, los que con sus palabras echan la culpa de los demás, los que tratan de entre heredar a los jueces y sin razón algún hunden los justos al justo. Dice a la casa de Jacob el Señor, que rescaten a Abraham. Ya no se avergonzarán Jacob, y ya no se demudará su rostro, porque al ver mis acciones en medio de los suyos, santificarán mi nombre, santificarán el santo de Jacob y temerán al Dios de Israel. Los extravíos de espíritu extrañan en razón de los inconformes, aceptarán la enseñanza, palabra de Dios. Te alabamos, Señor Jesús. El Señor es mi luz y mi salvación. El Señor es mi luz y mi salvación. El Señor es mi luz y mi salvación. ¿A quién voy a tenerme miedo? El Señor es la defensa de mi vida. ¿Quién podrá hacerme temblar? El Señor es mi luz y mi salvación. Lo único que pido, lo único que busco, es vivir en la casa del Señor toda mi vida, para disfrutar las bondades del Señor y estar continuamente en su presencia. El Señor es mi luz y mi salvación. La bondad del Señor espero ver en esta misma vida.
armate de valor y fortaleza en el Señor de confiar. Señor, es mi luz y mi salvación. De pie. Aleluya, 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 aleluya. Ya viene el Señor nuestro Dios con todo su poder para iluminar los ojos de sus hijos. Aleluya, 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 aleluya. El Señor esté con todos ustedes. Proclamación del Santo Evangelio según San Mateo. Cuando Jesús salía de Cafarnaúm, lo siguieron los dos ciegos que gritaban: Hijo de David, compadécete de nosotros. Al entrar Jesús en la casa, se acercaron los ciegos y Jesús les preguntó: ¿Creen que puedo hacerlo? Ellos le contestaron: Sí, Señor. Entonces le tocó los ojos diciendo: Que se haga en ustedes conforme a su fe. Y se le abrieron los ojos. Jesús le advirtió severamente que nadie lo sepa, pero ellos al salir divulgaron su fama por toda la región. Palabra del Señor. Por favor, tomemos asiento para que meditemos en el momento de presente la palabra de Dios. Antes de todo, me quiero decir a todos muchas gracias por estar aquí, acompañarnos y estar al presente a los 15 años de mi hermana Katy. Es muy bonita. Yo recuerdo desde cuando era niña, le ayudaba a mi mamá a cambiarte, cuidarte, darte de comer, y siempre estaba ahí por cuidarte, que nada te pasara. Y hasta este momento, tú lo sabes que te quiero mucho, no nomás yo, pero todas mis familias te quiero mucho. Y como te cuidaba como eras niña, y ahora que eres siendo una muchacha, estamos incluyendo igual. Siempre aquí vamos a estar todos para ti. ¿Quieres ser tu padrino? No. Y eres como mi esposa. Hiciera lo mismo. Eres mucho para nosotros y siempre vamos a estar aquí para respaldarte. Gracias. Vamos a continuar con los tíos padrinos. Su hermana. Su hermana, ¿qué pasa? ¿Me voy a dar? Te miré que se impulsó así. Estoy bien chillona. Hola. Gracias a todos por venir. Mi señor hermano. Al camino que ha llegado, que pasó y que va a ir todavía, estamos todos orgullosos por la persona que es. Siempre vamos a estar aquí para ella, una familia muy bonita. Todos te queremos mucho. Gracias.
siempre que ocupes algo, siempre vamos a estar aquí tus padrinos. Te queremos mucho y eres una hermosa niña. Nadie aplaudió, un aplauso. Cuando tú naciste, tu padre y padrino te iban a bautizar para que pudieras tener una vida nueva, comida de Dios. En aquella ocasión, ellos hicieron un compromiso en tu nombre. Ahora ya eres responsable y tienes capacidad de vivir con responsabilidad y con libertad tu fe en presencia de tus padres, de tus padrinos y amigos. Te pregunto, ¿crees en Dios Padre que nos ha hecho a su imagen y semejanza y nos dio la dignidad de hijos de Dios? ¿Crees en Jesucristo, imagen perfecta del Padre, que nos ha liberado de nuestras ataduras y nos reúne a todos como hermanos? Sí, creo. ¿Crees en el Espíritu Santo, que nos une el amor y nos da la fuerza, el ánimo para cumplir el reino de Dios en este mundo? Sí, creo. ¿Quieres seguir a Cristo y vivir según el Evangelio? ¿Quieres, ante esta comunidad cristiana, comprometerte a vivir la fe que recibiste en tu bautismo? Sí, quiero. Muy bien, un aplauso por favor para el bautismo. Vamos a cerrar la bendición del Señor a él. Entonces los invito, por favor, a pedir a Dios un regalo para ellos. Y lo pueden decir en voz alta. ¿Qué desea que Dios le dé? Yo deseo que Dios les dé una me la pide donde quiera que vaya, donde quiera que esté. Amén. Otro. Un futuro bueno. Amén. Sí.
Salud. Salud y bueno. Además, acuérdense que todo lo que pida al Señor, se lo podemos pedir, y si lo hacemos de corazón, Él vendrá a su oído. Ahorita no me exacto. Muy bien, entonces los que quieran, para ahí a lo mejor, pero que venga Dios, ¿verdad? Vamos a estirar la manito de esta manera hacia ella. Si no pueden con las dos, por lo menos la mano derecha. Vamos a decir al Señor que le dé salud, prosperidad, sabiduría, inteligencia. Los mejores deseos para ella. Oremos. Dios amoroso, tú creaste todos los pueblos de la tierra y nos conoces a cada uno por nombre propio. Te damos gracias por Catalina, que hoy celebra sus 15 años. Concédele espíritu de sabiduría y de inteligencia, espíritu de consejo y fortaleza, espíritu de ciencia, de piedad y de tu santo temor. Te lo pedimos por Jesucristo nuestro Señor. Amén. En nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Bien, ahora van a pasar a dar la bendición tíos, padrinos y por último los papás. Todo, ¿verdad? Fuerte. Por favor, siéntate. Vamos a. Cuidado. Tome más asiento, por favor. En este momento vamos a bendecirle los recuerdos: sombrero, Biblia, rosario, anillo, crucero de cadena, esclava y el ramo natural. Por favor, pasen aquí, den a todos así, se ponen de este lado, se pongan en real. Vamos a decir eso primero. Oremos, Dios Todopoderoso y Eterno, que sometiste al hombre el mundo criado para que nos ayudara mutuamente por la caridad, dígnate atender nuestras súplicas con las cuales imploramos tu bendición
sobre estos recuerdos que será Caterina en el día de 15 años. Concederé, Señor, que siempre te reconozca a ti como el bien supremo y ame de corazón a sus hermanos. Por Cristo nuestro Señor, en nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén. Vamos a entregarle primero su Biblia, por favor. Aquí tiene la Santa Biblia, cuya lectura ha de ser para ti, Espíritu y Vida, y encuentra en ella el ejemplo de santas mujeres que supieron ser fieles al Señor, y el Santo Rosario para que en la oración encuentre la paz que viene de Dios. Vamos a poner el esclavo. Ramo de flores que entregarás a la Santísima Virgen María significa la ofrenda alegre y decidida de tu pureza, de tu consagración a la Santísima Virgen María. Doctor del Santo. En este momento vas a pasar a los pies de la Virgen para entregar. Señor Padre bueno, te doy gracias por estos 15 años de vida que me has regalado, por todo lo que he recibido de ti en cada instante de mi vida, por mis padres, por mis hermanos y por el amor con que me han educado. Te doy gracias por el don de la vida que me has dado, por llamarme hija tuya y por el amor que me tienes. En este día tan especial para mí, entrego mi vida a la Virgen María para que me enseñe a vivir como hija de Dios. Madre mía, que confió mi juventud, ayúdame a vivir según los valores humanos y cristianos para vivir mi vocación en la Iglesia y en la sociedad. Santa María de los 15 años, acompáñame en mi vida para que tú me enseñes el camino de Jesús. Amén. Con Él y en Él, a ti Dios Padre Omnipotente, en la unidad del Espíritu Santo, todo honor y toda gloria por los siglos de los siglos. Amén. Fiel a la recomendación del Salvador y siguiendo su divina enseñanza, nos atrevemos a cantarlo. Líbranos de todos los males, Señor, y concédenos la paz en nuestros días, para que, ayudados por tu misericordia, vivamos siempre libres de pecado y protegidos de toda perturbación, mientras esperamos la gloriosa venida de nuestro Salvador Jesucristo. Porque tuyo es el rey, tuyo fue la gloria por siempre, Señor. Señor Jesucristo, pide a tus apóstoles, la paz os dejo, mi paz os doy. No tomen en cuenta nuestros pecados, sino la fe de tu Iglesia. Y con fuerte palabra, concede la paz y la unidad. Tú que vivís y reinas por los siglos de los siglos. Amén. Padre, el Señor esté con ustedes. Hermanos, te mando un saludo de paz. Hermanos, este es el Cordero de Dios, el que quita el pecado del mundo. Dichosos ustedes los invitados
a la cena del Señor. Señor, yo no soy digno de que entre en mi casa, pero una palabra tuya bastará para sanar mi alma. El cuerpo y la sangre de nuestro Señor Jesucristo guarden en esta alma para la vida eterna. Amén. Primero recibir la comunión Catalina, después de ella, el que quiera confesado y pueda recibir la comunión, por favor te ponen antes de ella, yo voy a estar ya. Contigo y con nuestros hermanos. Ahora, cuando nos despedimos de tu templo para celebrar tu banquete, te pedimos que tú y tu Madre Santa nos acompañe en nuestra fiesta, como lo hiciste en la boda de Caná, que nos preserve firmes en la fe, siempre llenos de esperanza y unidos en el amor verdadero. Tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. Amén. El Señor esté con ustedes. Y la bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo. Desciendan sobre ustedes, permanezca para siempre. Amén. Amén. Pueden ir en paz, la misa por 15 años de acción de gracias de Caterina Andrew. Demos gracias a Dios. Muchas felicidades. Gracias. Thank you.
aplausos. Pues parece que ya le habían puesto la corona a la reina, así que fuertes los aplausos para ellos, que se escuchen. Fuertes los aplausos, por favor, esas faltas, que se escuchen. Y ahora le corresponde al señor, al padre Mario Ábalos. Le va a cambiar la zapatilla, por favor. Démosle un fuerte aplauso al señor Mario Ábalos. Fuerte los aplausos. Gracias por ser mi princesa. Thank you.
Eso, eso, felicidades, felicidades otra vez a la quinceañera. Así que vamos a seguir, así que le pedimos. Por favor, el chambelán de honor, por favor. Cosas hermosas. Amaste y eras mío, un beso, una rosa. Y una expresa fue sentir maravillosa. Así que Blanca y Víctor López, por favor, Blanca y Víctor López, al frente. Padrinos, por favor, padrinos. Te veo hermosa. Como sabes, mil mariposas. Entre tus rosas, maravillosa. Y Mario Ábalos, por favor, la señora Martín y Mario Ábalos, fuertes aplausos. Paseando tu jardín. Cosas hermosas. La más bella de las mil. Un beso, una rosa. Y después otro siete. Maravillosa. Dime si tú. Estefany y Alejandro Ábalos, por favor, Estefany y Alejandro Ábalos.
zurda Sonia y Abelardo Ábalos. Sonia y Abelardo Ábalos, por favor, al frente.
por favor, Ami, por favor, Ami, Pablo Mar. Y Carlos Valdominos, por favor, al frente.
California, dice por ahí. Bienvenidos a la ciudad del pecado. Claro que sí, un ratito más regresamos. Vamos a ver. Yeah.
cuando yo no sé tengo miedo a irme con la vecina, no me canta lo que no me cuenta.
myself. Now I'm walking by myself. Now you see what I'm talking about. I represent for the dirty side. When we know we're swinging now. Take a swing, I'll show you what I'm talking about. Thank you.
vida no tiene que como madame, tú eres un pedazo de torero. De parte de los padres y de parte de la quinceña. I know it wasn't cheap, and I'm so grateful for your help. Thank you to my court of honor. You've all came a long way. And I know it got difficult at times, but hey, we made it. Most of all, I'd like to thank my sister and my parents. Without them, I wouldn't be here today. Thank you for staying by my side and pushing me to my limits. Even though we have our ups and downs, one thing never changes, and that's the love we all share. Thank you, Dad, for working day and night to keep a roof over our heads and for making this day possible. Thank you, Mom, for loving me and watching over me. Thank you, Cassie, for being the best older sister I could ever ask for and for always pulling me in the right direction. Thank you, brothers, for always trying, for always making me happy and always putting in that extra effort. Lastly, thank you to all my padrinos for being there through everything and loving me as your own. I love you all. Me gustaría agradecer a todos los presentes por venir. Significa mucho que lejos vinieron algunos de ustedes para compartir este día especial conmigo. Me gustaría agradecer especialmente a todos los que ayudaron con mi 15. Sé que no fue barato y estoy muy agradecida por tu ayuda. Gracias a mi corte de honor, todos ustedes han recorrido un largo camino. Y sé que a veces se puso difícil, pero bueno, lo logramos. Sobre todo me gustaría agradecer a mis padres y a mi hermana. Sin ellos no estaría aquí hoy. Gracias por quedarte a mi lado y llevarme al límite. A pesar de que tenemos nuestros altibajos, una cosa nunca cambia, y eso es el amor que compartimos. Gracias, papá, por trabajar día y noche para mantener un techo sobre nosotros y por hacer posible este día. Gracias, mamá, por amarme y cuidarte. Gracias, Cassie, por ser la mejor hermana mayor que pude pedir y por llevarme siempre en la dirección correcta. Gracias, hermanos, por siempre serme feliz y poner ese esfuerzo extra. Por último, gracias, padrinos, por estar ahí a través de todo y amarme como si fuera tuyo. Los amo a todos. ¡Bravo! Y ahora unas palabras ahí de la madre y del padre
que se haga. Gracias, buenas noches a todos. Estamos felices por lo que nuestra hija compartió con ustedes y nosotros también compartimos con ustedes. Muchas gracias por todo y para todos. Gracias. Gracias, estoy muy contenta y muy agradecida con todos los que nos acompañaron, los que vinieron de tan lejos, vinieron de California, de Juárez, y pues muchas gracias a todos los que vinieron y a todos los que nos están acompañando aquí, y gracias a los padrinos por hacerle realidad este sueño a mi hija. Y me siento muy contenta porque se pudo hacer este sueño realidad. Gracias, Cassandra, por trabajar tan duro con ella, tantas vueltas y todo, y batallas, pero saliste, le echaste ganas y salió bien, gracias a Dios. Y gracias a sus hermanos por su ayuda, a todos. Y a todos los padrinos, no hay yo como agradecerles, y me da gusto que mi niña, su sueño, pues, se hizo realidad. Me siento muy contenta, muchas gracias a todos, gracias mija, por ser tan buena y buena niña, y ojalá que así sigas, te quiero mucho. Se puede pasar la madrina del brindis a decidir algo, a hablar algo aquí. A mí, Bauman. Gracias a todos y buenas gracias por estar para su madrina de San Jaime. Y te quiero agradecer y felicitar a Kathy, porque estoy muy orgullosa de ella. Y estoy muy contenta que esté en la familia. Siempre dije que fuera la parte de la familia, y sí lo es, y lo ha sido todo este tiempo. Y muchas gracias a todos. Quiero pasar también el micrófono a Xavier, y quiero dar unas varias palabras. Pues quiero pasar a darle y a Gito, que pasen aquí enfrente los padrinos de bautismo. Orgullosa de estar aquí y participar en un evento tan bonito. La hemos visto desde que era una niña muy pequeñita. Tenemos muchos bellos recuerdos. Estoy muy orgulloso de ella, a este punto a donde ha llegado. Es una excepción de muchacha. A mí, hasta este punto, eres maravillosa, eres todo. Muchas felicidades en tu vida. Bueno, antes de todo, es un gusto de ver todos aquí unidos como familia. Gracias por apoyarnos y siempre estar con nosotros. Familia y amigos, siempre, como digo, muchas gracias. Para Katy, nomás te quiero decir que felicidades. Happy birthday, mija, te queremos mucho. Vas por el camino, seguimos andando adelante. Como digo, just keep on pushing forward. We love you, we're always looking here for you. Gracias y que se la disfruten, que pasen buen tiempo en esa fiesta.
También quiero pasar a Alex y Estefan, sus padrinos de confirmación. Muchas gracias a todos que vinieron, a celebrar este día especial para mi hermana. Es muy contento con su día especial, I'm proud of you. For the person you want to come and come and gracias a todos que vinieron, estoy orgulloso por mi hermana, por todo lo que ha hecho, lo que va a hacer y lo que va a hacer en tu vida. Y contentos con toda la familia que pudo venir. Feliz cumpleaños y que cumpla mucho más. Thank you. Everybody that's coming, thank you for everyone welcoming me into this family. Not only, gained another sister-in-law, I have a spectacular sister-in-law over there, and one back here too. I'm very proud of you and the woman that you have become. I have seen you grow, and I'm thankful that I get to be a part of your life. Happy birthday, we love you. Thank you. Happy birthday. I just want you to know that I will forever be grateful for having you in my life, and I love you, and you're the best little sister I could ask for. I hope you enjoy your night, and I'm sorry to all of you if I was a bit hard these past 3 months, but I love y'all, and I appreciate y'all being here. Le quiero agradecer a todos que han llegado también. Muchas gracias. I love you. Stop growing, but keep growing. And yeah, thank you everyone. I just feel like the little sister I never had, so it's good to see you grow. Keep growing, be good. Enjoy your day. Love you. Blanca, su madre, Fred, Oñón, Víctor, pasen adelante. Buenas noches. No venía preparado, pero antes que nada quiero pedir un gran aplauso para la hermosa quinceañera. Esos que tienen la dicha de conocerla saben que es un ejemplar humano perfecto. Se pudieron dar cuenta por las palabras que ella dio, a pesar que no tiene mucho de haber aprendido el idioma castellano, qué hermosas palabras de Dios. ¿Qué más puedo decir, mija? Ante Dios te prometí que siempre iba a ser tu guía. Soy medio chillón, espérame. Siempre iba a ser tu guía, siempre iba a ser lo que tú quisieras. Sigue echando ganas, sigue siendo la hermosa persona que eres. Y cualquier obstáculo en la vida que se te presente, aquí estamos nosotros, tus padrinos, para acompañarte. Y como siempre te he dicho, siempre estoy aquí. Me miré un poquito gruñona en las últimas prácticas, pero te quiero ver mucho y quería que esto saliera de lo mejor. Y se vio que salió de lo mejor. Muchachos,
echaron ganas y está muy hermoso este evento. Síganse divirtiendo. Gracias. Well, I just want to thank Kathy. I mean, I barely get to know you this year, but it's been a good time, you know? And happy birthday, Kathy. Thank you, Kathy. I just want to say thank you for being my friend and always helping me and being there for me. And always be there for you. And you can whenever you need anything. What can I say? I've known Kat since we were young. I remember being 2 years old and I saw an old video of me and Kat. And who knew that we already met? And yeah, we're going to wonderful girl. I hope you keep going into this wonderful girl. And happy birthday. Happy birthday. I'm very proud of all that you've done to this event. Even though we started rough, but we made it. Thanks for choosing us to make sure we're not. I'm very happy. Happy birthday. I just want to start off saying happy birthday, Kat. Honestly, I'm not gonna lie, I have fun with all of y'all. I know it's pretty cool. We didn't know each other. Especially Ivan. But yeah, it's been really fun. And shout out to Carlos, the cat. It was really cool. And everything's good. Thank you.
Thank you.
España, la fuerza de este verón. Mándate mi dolor, ese rosca de desmitarme, anda y por supuesto, amando, si quieras, no puedo.